Toh ena arrange kuri di kena ase. Kunuba bacha khan ahi na ase, aru kunuba aha nai. Etia yate etu jaga te public khan buhi bole la ase. Etu ase bosti la view. Etu Mungtikang bosti ase de. Ena ase. Etu upor wala toh etu church ase. Ena ase moikhan la bosti toh. Ena ase. Traditional show, culture show kuri bole ase etu. Ada hongba da hoyang chen yen bung buku. Ade first cultural the somonok ada celebrate yaiba da aukung hasana kutwong sa mung mayulo, sene to hoyang chalo, na yong wen yen bung buku ba khana kata lion. Ada khana program ada umnyu shuna da nam hasana kutwong sa, ba mung mayulo ba khana ka hongba da tat lion. Ke sumso, sami to don sen ye lam cho ade e tat ligo. Ni 6/4/2024, hibak 9 AM. Cultural program, traditional show, in charge Miss D Himso and Mr. N Chingal. To lan bo akhana ka henyo, nisio nok nye chalo longai mung mayo, ade longai pa au mayo gai sene de ade, longai mung ham gai se lan lang bo cha, nisio nok nye cha hoyang nye nya mushima nyai. Muhan Miss P Amung and Mr. C Mangyang. Phupan Atui Ushing, Mungtikang Baptist Church. Indigenous song, in charge Mrs. Pungsho. Chenai Puyam Ganglam, sorry, Shampang Head GB. Ganya Ihan, Miss P Singer. Christ and Culture, Mr. S Machai, Pastor, Mungtikang Baptist Church, followed by indigenous games and activities yai, to lon sat nye lam chau ade henyal. To somcho ade lam chau bo ye gai phinam nye shuna da, Mungtikang Baptist Church, Ushung Bacha ade sabak habo. Amai buhi badu, sabu ba Jisu zong yak laban ke yusi. Ade ga mai Krista ning ning. Krista Jisu abo chen jeng bo lam jo bo long bo lo ja ti bina mo pi o ba ambalam kam sina da yai ya namung kan yai. Amen. Namo yang ai bo, kayang ngai ni namo siman yai. Na yong ai lam jo ai lai bo. Indigenous song, in charge Mrs. Pungsho, to nam ja sabak habo. Gan nyau lei, sa shung a, Monyu ngau. O Monyu mo, pangnyu huba ngau huk, majam uhai lokpu ngau, majam phanlak nyin tu shingai gamhan shang, o ngalai mungai shaji khuki, liai painyu ki, o hayo umyangba gangleng Monyu ki. O Monyu, ai gang hibak maba chongbangba, hamai puhi bai, gangbong huk ka jammon, nyidat gokshing kanai mohan, chongyam ganglam lungai bangba mo. Shangmang nyi te ka, gangai munglam hila gaishi moba, o hayo muimanba gangleng Monyu nung ki. O Monyu nung a shongten laiphan aiha okshuk, chingshuk yante nyi i muta, chingtham yanyan thashi, ganglam chushi mohan mo. Pampa tongmai, chingmai mungcham, lunghi gong, mani manlong, lokhi ai, ngahi ja, shutai hutai pa, nyutai gandai pa, o hayo Monyu nyidat ka ki. O Monyu nungi, unyu tamai, shongnyu koi pai kenyai. Habong mai gathan, muiman yuba mo. Nyanau yukha, shonghi nang, apu yante, chuhi mai, ka, pamba gangcham huba mo. Yamching changba tema, nyui mo. O Monyu mo, nung a, mashik ja ai, maiba ganglam ki. O Monyu nung a, phumli nanglak, mungdi phainau tui, mong ong shi, ya nyu pai. O ho oi, chini haba mo, ngatai chagai, mo sha ma. O chini haba mo, yangai tu sha ma. Monyu chung, lubu jatli ko, nyingu sha ma. O chini haba mo, gagai longai, shangai anu sha ma. O pangnyu hupu ngau huk. O hayo, tansham bau ma nyuhan, gangleng Monyu nung ki. Tansham bau ka, gangleng Monyu tanlushi nyute, henggo. Shang Krista hadu puyam ganglam Christ and Culture, Mr. S. Machei, Pastor, Mungtikang Baptist Church, shang pupa gui pakshu nyupa. Krista hadu, chenai puyum, chung solo ian sangai singai ga, kapchang ga, ban balang ga, longi mongmai nyupa. Halai lai hung ngai haba ge, isa. Halai Jisu Kristai, Jisu Kristai, Mati lai bung 5 lai lang 28 ke haba ke nyang ni ke. Ngaya sakhung nyu hada buyum ganglam hada thi gang sa de yak te khan bai bai sai de de. Ngai hada yak te khan ngai si jo hada chu huan bai bai. Hengmai ba ngai am ke inyai. Gang su hada gadok mang bai dai da si sakhung nyu lai nya ngai nyu ba pin ba sa man ba hek tang ko, mang chu da si haba pa ye na dai han. Kalai ka ngai sa ke ha ngai nya ngai ni ke. Anang ke sang ni ba ke Krista hada puyum. Christ and Culture. Chimbung i halai gai su balai sang i ba gai. Haba chimbung i mani song i ba dan ga. Halai mang su dai ba yung nuai hajong. Halai pai e nyu ba de mun nuai halai samai. Nuai je malai malai sang ga ambung i. Pang e nyu ba da am ba i mai si pang du. Song ba ba ga. Chenai bu hi ba de. Chimbung i. O hi ai, chumi ya ba. Chumai dress, chenai buhi bi doi. Chumbung ya ba dress haba ya. Long i phai gong bu nyu de ge. Hajong revival bai bai se i de ba. Mani nyung ba sanga se i ba. Lap ba. Mani song ni ba hibak ke lai hing ke mai si mong ke nubong ba nang ke. Chenai buhi ba doi o ba ai ba. Chenai sak ye, yai khodap. Mai ba, mai ba ha de ga mai, o ka jak tek. O ka jak tek pai ga, sang ang chimbung i lai hing mai si ya mai dai su ja, haba, tau hi nang ga meneng o den ni su. Hajong na mai ba ha ye, tau hi nang nuai, hajong sinyak ai mong dang. Hanang ka sinyak kai mong dang ba ne jai lai nyu da. Yi ai khudap. Tau hi nang trace pu hi ba ya ba. Ha de mun yak tek da mong dang ba ne jai lai ba chini i ni. Hanang ka jembung i sini Jisu Krista i ba ya lai sa hek jembung i lak tek dai sa. Bang i mai si bang du na gan da yan. Jisu Krista i ba le lai hing ke nya ngai, ngai bai ba ya, ngai bai ba ya, pu yum gang lam gai du, ngai je sa hong ni gai du, ti gam sa de, ha de yak de khan sngai si ngai, ha de ne de khan sngai si ngai, ha jong, ha de ju han sngai si bai bai si nyang ni. Ngong ba de ma, jubung mo ga bai ba, hum ba mo nya, ngai uba lai sa mai ni bai, sa bung i ni nyim bu je, se, Jisu ya lai su ba chini i ni. Hada ni ba ba, cham ba ba ga, chini ala.